Hepe ng Department of Education Schools Governance Operations Division, Dr. Rosalio Conturno Jr., ya confirma que na total de 70 millones de pesos fondo ya local gobierno para el proyecto de e-Escuela Tecnovan. Grande por ciento aquí el yaguinda para na compra del mga equipo que usa y para poner na container van o el Tecnovan. Ang según con Conturno kay el procurement del mismo container van, el gobierno local amol encargado, mientras sila ya dale una prioridad con el comprado del mga equipo que puede sila na producción del mga modules para del mga estudiante. Si te acorda del pasado semana, mismo el OIC Schools Division Superintendent del DepEd, Zamboanga City Division Dr. Roy Tubalia, ya confirma que no hay pa supplier para el mencionado e-Escuela Tecnovan. Imidya mo! Actualmente no hay pa kami siya na container van kasi el procurement kasi tali na city government. Hindi kel 75, 70 million lang. 70 million. 70 million. Pero el cosa lang yaman una kita no el mga el equipment que pa debe usa para na production. El lysograph machine pati el mga supplies del para usa para man produce. So, el opening del bidding pa no? So, el bidding ay sucede ara pa September 28. Del kan lang ese del risograph machine pati del otro que ma supply sa office supplies. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Zamboanga Puericulture Center, known for its quality services in health, education, and livelihood opportunities, is now on its 100 years of service to the Zamboangueños. From a humble beginning in 1917, first called the Centro de Puericultura de Zamboanga. The center has elevated its status to be one of the best puericulture centers in the Philippines. Over the years, the center has upheld its commitment to the purpose of the creation of puericulture centers, which are to provide maternal and child care and, most of all, service to humanity. Zamboanga Puericulture Center, 100 años de servicio con amor y dedicación.